Hey guys, mayong udto sa tanan. Naghimuday ko og gulaman, Wade condense, gulaman guys. Hinay lang itong kayo guys. Bukal-bukalin. Wato na ka na mulawat-lawat kaya para itong tanggalan. Isang kulo natin guys. Hauno na nato. Tanggalin na natin isang kulo. Gulaman with condense. Ano kay basig? Tagal magano. Kumulo na guys. Patayin ko na yung apoy. Bye bye guys.